Ang inot po na gigibuhon nindo ay po-provide nindo ang sa indong mga school health coordinators kan file na tigaapod na template for class advisors. Ang laog po kay ining Excel file na ini ay siring kay ini. Buksan ta, okay? So, mahiling nindo duman ang mga iba-ibang sheets. Okay? Siring kay ining mga sheets. Okay? Ang gigibuhon po ninda as school health coordinator, digdi ninda ilalaag so mga kaipuhan na data. Halimbawa, so name of school. Okay, digdi sinda malaag kung anong grade level, anong section name, ini mga data na kaipuhan. Then sa bandang baba, ang pangaran and position title kan class advisor. Okay. So, halimbawa ngayon po, ang pangaran kan school ninday ay example ES, digdi ninda ilalaag. Anong grade level ini? Natiga fill out ninda para sa kinder. Malag sila digdi kinder. Anong section name kan kinder? Halimbawa, Apple. Ilalag din digdi Apple. Okay, ngunyan. Digdi na sa pinaka-importanting mga information na tigahagad. Ang inot nindang lalagan iyuan pupil's name. So, digdi may inot syempre ang apelido followed by first name and then ang middle initial na lang. Okay? Sa column A. Okay? Sa column B, lalaag din digdi ang date of birth kan aki na yaon digdi. Okay? So, halimbawa, ang date of birth niya ay December 25, 2017. Ang ilalaag po ninda ay so numerical equivalent kay ito. So, ang December ay 12. Okay? Followed by a forward slash. Okay? Dapat po forward slash. Day po kamo magpalaag nin hyphen. Hindi naman kaya ng dot. Okay? Ang tama pong format ay forward slash character. Okay? 25. So, malagmang kamo digdi 25 kasi pinangaki ngayon siya December 25. So, ang last na ilalaag nindo ay ang year. Okay? Kukumplituhin po nindo sa 4 digits kan year. Okay? Since halimbawa pinangaki siyang 2017, ilalaag nindo digdi 2017. Day po kamo digdi maglaag ki 17 lang. Okay? O kung ano pa man. Dapat kumplituhin po nindo 2017. Okay? Digdi naman sa third column o sa column C, lalag nindo ang timbang kan aki in kilograms. Sa height in meters, ilalag nindo ang timbang ang height kan aki in meters. Okay? And then finally, sa sex, lalag nindo digdi either M or F. Okay? M for male, F for female. Okay? So, pag nalaag na po nindo niyan, so, digdi sindangon yan maralaag. So, alphabetically arranged na dapat. Kung inuto ninda ang mga lalaki, walang problema. Kung inuto ninda ang mga babae, wala mang problema. Anyway, ang magamatter naman dyan, pag-abot naman sa main consolidator file, iuan mga category ninda. Okay? Mabibilang man po yung gabos. Okay? Ngunyan. Sa bandang baba, ilalag din da ang name and position title kan class advisor. Okay. Sige. So, halimbawa ngaya, sa example ES, duwa man sana ang section sa kinder. So, ibig sabihin kayan, ining first 2 sheets lang ang lalagan nindang entries. All other sheets, day na po ninda paglaan kan ki entries. Okay? So, sa grade 1 halimbawa, duwang section din lang sa grade 1. Okay? Ining first 2 sheets lang po kan grade 1 ang lalagan ninda. All the rest of the sheets for grade 1, ining mga orange, kay puhan, nakablanko lang po siya. Kay sa grade 2 ngayon halimbawa, duwa din lang. Hindi naman kaya, tulong ngaya ang section sa grade 3. So, ining first 3 yellow sheets ang laga ninda. Ang 4th and 5th sheet para sa grade 2, day na ninda paglagan. Dapat blanco po yan. Okay? So, gigibuhon po yan hanggang sa grade 6. Okay? Yan. Pag natapos na ninda po yan, yun na po yun ang kukolektahon nindo sa school health coordinator. Okay? So, once po na nag-collecta na nindo ang mga template for class advisors kan kada school sa district nindo, ang gigibuhon na po nindo ay i-check nindo kada saro
kung tama ang na-encode nita. Okay? So, buksan ta halimbawa ini sample file na iguan ng mga laog. Okay? Yan. So, iyon na ini ang na-accomplish kan school. Ang pangaran kan school, Example Elementary School. So, kaya linaag niya digdi Example ES. So, sa sheet na K-1, sa first section, kan kinder, ang pangaran daka ito ay Apple. Okay? Ini naman ang mga data na kalaad sa kinder-1. Okay? Hasta duman sa baba. Okay? Kunyan. Dakulaan tikit. Yan. So, ano ang i-check nindo? Digdi sa kada sheet na may entry. Okay? So, i-check nindo, inot, tama bang may space between first name, surname, and first name? So, sa case na ini, Ablog, comma, space, Winston ang sa iyang first name, surname niya ay Ablog, and then after kan first name niya, igwa namang space, followed by the middle initial and then period. So, tama po yan. Okay? Proper casing po kita, day po kamo mag all caps. Okay? Tama po yan. So, sa date of birth naman, sa ring kaining presentation, 8/23/2017 da ang date of birth ni Winston Ablog. Okay? Ibig sabihin kay ni, pinangaki ang aki, ang pupil na ini, kan August 23, 2017. So, tama ba ang date format niya? So, nainot ang month, followed by a day and year. Ang separator ninda ay forward slash. Okay? Baku pong period, bakong hyphen, kundi forward slash. So, nainot ang month, and day, and year. So, tama po yan. Okay? Ini naman ang timbang kan aki in kilograms. Okay? Sa column D, ang height kan aki in meters. Sa column E naman, sa last column, ang sex or gender kan aki, lalaki. Okay? Ini pong mga pipahiling ko din sa indo. Mga fictitious names po. Sana yan. Bako man po yan so mga totoong names and then ang mga totoong data. Okay? Pinag-randomly generate lang po yan for demonstration purposes. Okay? So, sa line na ini, tama ka, boss. Okay? How about digdi? So, saro-saro po nindo yan. Okay? Masaro-saro po kamo yan. Kaya nga ni po, importante na dumampasa na sa school level ang na-encode na kan teacher ay so tamang information na tigahagad, hahagadon. Okay? So, yan. Tama po yan, kabos. Okay? So, kung ma-reparo nindo, nga ta ngayawara man kan categories digdi. Wara po talagang categories digdi kasi baku paman ining template na ini ang main consolidator file. Tig-provide ta lang po ini sa mga school health coordinators tanganing iyo ining gibuhon nindang kumbaga scratch pad digdi sinda masurat. Okay? So nakolekta nindo, i-check man po giraray nindo. Double check tanganing masigurado ta na ang mga entries kapag nailipat na duman sa main consolidator file ay dai mag-generate ki error. Okay? Kasi po most likely pag nagdirekta ka mo duman or sinda sa main consolidator file and sala pala niya yaso na ilag na double slash o kung ano pa man. Okay? Ma-check manggirare ka mo ka ito tamay error. So, doble trabaho. So, digdi pa sana bago nindo ilipat sa main consolidator file. Dapat na-check na po nindo. So, ini ang gigibuhon nindo sa second task. Sa step 2, checking of the section sheets or per entry, per section. Okay? Pag na-check na po nindo yan, boss, okay, tandaan nindo. Tatandaan na nindo. So, kada section, pira ang maximum. So, digdi nga yan, 2. Sa kinder, 2. Sa grade 2, ay sa grade 1, I mean, 2 din lang. So, paano kumaraman na 2? Tapos dahil, so iba, blanco. So, ibig sabihin ka ito, blanco. Para man sindang siring ka itong section. Okay? Tandaan nindo po yan. Nasa school na ini, halimbawa, sa example ES, ang pinakadako na section ay 2. Okay? So, pag na-check na po nindo boss, hanggang sa grade 6,
So, sa grade 6 ngayon, sarupan sa na ang section niya. So, pwede na kamo mag-proceed sa next step. Okay? Kapag na check na po nindo ang template for class advisors, ang next nagigibo na po nindo ay i-determine kung ano ang tamang file na gagamitin nindo, tamang consolidator file na gagamitin nindo para sa school na yon. Okay? Sa mga nakalipas na steps na pinag-demonstrate ko, naka-indicate duman na ang sample tadigday na ang some example elementary school ay igwaki maximum na duwang sections. Okay? Ito ang sections, ito ang sa kinder, grade level, kinder, duwa, di ba? Okay? Sa grade 1, duwa man. So, sa grade 2, duwa man. Okay? So, duwa. Check ta na ini. So, duwa ang pinakadakol na section sa eskwelahan na ini. So, ang gagamiton ta pong file para digdi ay itong file na makaka-accommodate ki duwa. Okay? So, duman sa mga pinag-share ko pong main consolidator files, ining limang ini. So, nagtawbaga po ako kay nitigdiki download links. Okay? So, ang tama po na file na gagamiton kan example ES since duwa ang maximum nindang sections ay hining 03 sections P5 NSSB FBCB.XLSB. Di po ninda pwedeng gamiton na ining para sa maximum of one section lang kasi kukulangon sinda. Okay po? So, yan. Since na-determine ta na, pwede ta na siyang gamiton. Okay? So, bago ta po yung buksan, kinakaipuhan po, i-rename ta ko na. Okay? Since ang tiga lipat tango niya na file na mga dataset ay para sa example ES and ini ay para sa baseline nutritional status. So, therefore, ining akmang file na ini, i-rename taman into example ES. Baseline school year 2022-2023. Enter. Okay. So, yan na po ang gagamiton tamang file para sa example ES. Okay? Open ta na po siya. Okay? Pag open po nindo kan main consolidator file na ini, igwa po kamo dyan na marireparo na halos parehas man sa ng interface kaining template na pinag-submit kan school health coordinator. Okay? So, halaton tang mag-open. Example ES. So, ang inot po na mabungad sa indo, iyo ining sheet na ang pangaran ay School Consolidated Data. Okay. Digdi po sa sheet na ini, digdi na kamo mabalyo kan pangaran, papangaran kan school. So, paano nindo siya mabalyuhan? Maduman po kamo sa cell A7. Yan po. Paano nindo maaraman kung nasa A7 na kamo? Mahiling po nindo yan digdi sa bandang iyan. May nakalagay baga A7. Pag binaba ko siya, A8. O, bako yan A7. Kasi nakalag A8. So, digdi ka mo sa A7. Diyan ka mo malaag or mabalyo kang pangaran. Okay? Since ang nasa sample ta ay moropon rows, pabalyuan nindo to example. Okay? Paano pag halimbawa nakadyan ka mo? Okay? Nakadigdi ngayon ka mo sa halimbawa sa mga siringka yan. Naghahagad aki password. Ibig sabihin po kaya napadumang ka mo sa sala na cell. Okay? Si ini po, nag-provide naman po ako kan mga cells na dapat nindong i-edit. Kaya sundan na lang po tabi nito ito. Okay? So, sa school, nganing mabalyuan ang pangaran kan school, A7. Nganing mabalyuan ang pangaran kan district, A8. Okay? Halimbawa, example district. Okay? Nganing mabalyuhan kung pang baseline ba ini o anong school year, digdi ka mo sa A9. Okay? 2022, 2023. Okay? Okay. So, bandang baba ka ining school consolidated data sheet, ibababa nindo, scroll down kan mouse, pabalyuhan na nindo digdi kung kan pangaran, ang pangaran kan class, kan school health coordinator. So, for example, pangaran niya ay Gerard Peter. Diyan na ka mo malaag.
Okay, so digdi naman niya ang pangaran kan skuled ay si Jessa Vasquez. Diyan man nindo ilalaag. Okay? So, yan. So, nabalyuhan na nindo. Okay? Ano na ang susunod na gibuhon nindo? Maduma na kamo sa sheet na ang pangaran ay K-1. Yan. Sa K-1, importante po ni K-1 na dahil nindo laktawan. Kasi ang K-1, iyo ang mag-hold kan data regarding date of weighing. Okay? Ang date of weighing po ay yaon sa cell reference N12. Okay po. N12 ang naka-highlight. N12 po yan. So, digdi po kamo ma-indicate kan date of weighing kan bilog ng school. So, ibig sabihin po kayo to, all throughout kan mga ini, aarugon kung ano man ang nila ang ito digdi. Halimbawa, nag-weigh ang example ES nin August 24, 2022. So, digdi na kamo malag. 08 baga ang August, di ba? 24th day. So, babalyuhan na nindo yan. Respectively, 2022. And then, ayos na. Okay. Pag nabalyuhan na po nindo yan, magtaga po una kamo man palit kan section name. So, digdi sa gusto nindong ilipat, okay, so in-accomplish kan school, health coordinator, ang pangarang kan first section sa kinder ay Apple. So, balyuhan man po nindo digdi Apple. Okay? Okay, Apple. Yan. Pag nabalyuhan na nindo yan, pag nabalyuhan naman nindo sa bandang baba ang halimbawa ang pangarang kan class advisor and teacher ang position title, digdi na kamo sa main file, ang main dataset na kaipuhang kan consolidator file. Iyo na ining mga yaon digdi. Yan ang naka-highlight na yan. Okay? So, ibig sabihin po, kung ano man po ang yaon dyan na nakalaag, okay, iyo po ang ililipat nindo duman. So, kay puhan ba nindong mag-mano-mano naman na type? Dahil na po. Ang gibuhon lang nindo ay i-highlight nindo o hanggang digdi sa row 22 ade. So, i-highlight nindo yan, pasiring sa 22. Okay? Yan. Pag na-highlight na nindo, dahil hindi po paglaktawan, dahil kamo magsubra, dahil kamo maglaktaw. Kay puhan, naka-highlight yan kung ano ang gusto nindong ilipat. So, ibunin do sa mouse ay ma-right click mo sa mouse. And then, copy. Importante po yan ha. Copy. Dahil po kamo mag-cut. Copy po ang ibunin do. Copy. Yan. Nakopya na nindo ang dataset na yan. Iyaon na siya sa clipboard. So, ang ibunin na nindo, ililipat na nindo digdi sa main consolidator file. Ngunyan. Sa inkamong banda digdi malipat. So, kinakaipuhan po ang cell reference ay nakalaag sa C16. Okay? C16. So, kapag halimbawa, wara yan sa C16, day ka mo maglipat ko na. Kay puhan yaon siya sa C16. Kung dai, magkakaigwa siya ki error. Okay? Malag pa ba kamukan mga numbers digdi? 1 to 22? Day na po kamo malag. Automatic na po yan malag dyan ka numbering. Depende kung pira ang linaag man ito digdi sa mga names. Okay? So, sa example ngunyan, ma-right click na kita and then ma-paste na kita values. Okay? Paste values po ang importante. Yan. Day po kamo magpindot ka ining inot na icon na yan. Ini pong pindoton nindo yan na may 1, 2, 3. Okay? So, paste values po yan. Okay? Pag nag-paste values na kamo, nailipat na din, no? So, ilingon nindo. Magkakaigwa na po yung automatic numbering. Okay? 1 to 16 man sa napalan. Okay? And then, yaon na po ang mga kaipuhantang data. Kung normal ba siya, underweight, or kung ano. Then, tandaan po nindo, nang kada tigalaag nindo digdi, maunay na po yan, padiretso na po yan sa iba pang mga sheets. Okay? So, ibig sabihin po, daay na kamo malaag kan mga, sisay nga sa kinder ang mga names. Kasi yaon na po siya dyan, uya na po siya gabos. Okay? 16 bagada ang kinder. O, di siya na siya dyan. So, na-minimize na sa pagpara-copy-paste nindo. So iba, makaka-reparo kayo na, nga ganyan medyo mabagal o kung ano. Dahil po, ang tandaan po nindo na dakulon po ang sheets na susuratan kaiyan. Okay? Dakul po, kadakul po kaiyan hanggang dumampo yan sa CBI, Community-Based Immunization Forms. Okay? SBFP and CBI forms po. Okay?
So, medyo may delay. Okay, medyo may delay. Pero, matsatsagaan po kumpara kan magamano-mano pa po kamo copy-paste sa blank na form. Okay? Digdi po, siya na po ang nagkuha ka ito duman sa kung ano man ang linag nindo. Okay? Since igwa ka na da aki 16, digdi sa bandang baba, mahiling muna ang quick tally. Okay? Kumpira ang male, female, pira duman sa male ang severely wasted, ang wasted, etc. And ang height for age man yaw naman digdi. And as you type, malalag naman po yan digdi. Day naman kamo dyan ma-type. Okay? Digdi lang kamo malaag. Okay? Ini lang po ang importanteng lagan indo. Ini mga tig-highlight kong yan. Magpuon sa name hanggang sa sex. Okay po? Yan. So, natapos na kamo sa section Apple. Okay? Sa section 2, sa second section, anong pangaran kan section? Second section kan example is under kinder, mango daa. So, malag man kamo digding mango. Okay? Tsatsagaan po nindo tabi ini. Okay? Mas madali na ini po kaysa kan dati ta po na tiga gibong talagang haluyon ang proseso, di ba? Kaya nga ni po pag duman sa previous step, tigtaram ko sa indo na kaipuhan ang yaon digdi sa template for class advisors ay na-double check nindong maray. Kasi pag nagka-error po, pag may sala po digdi, sigurado man po ang ipaprocess kan main consolidator file ay mag-produce man ki-error. Okay? So, manya, tapos ka na maglagan section name. Ilalaag mo na digdi ang mga data kan kan kinder mango. Okay, so i-highlight mo na naman sinda, pababa ka, pasiring digdi sa part na ini. Yan, digdi. Okay. Tala. Okay. Yan. Okay na yan. Pag na-highlight na po nindo yan, again, gigibuhon na susunod na gigibuhon, ma-right-click ka mo kan mouse, copy. Nakopya na nindo. Maduma na ka mo sa gusto nindong destination na pagpe-paste valuesan. Okay? So, digdi ka mo sa C16 kan section mango. Okay? Ma-right-click ka mo kan mouse and then paste values. Yan na may 1, 2, 3. Click ta po. Yan. So, mahalat naman ka mo na magkaigwa na dyan ki mga data. So, yun na po yun. Okay? So, kung i-check nindo, pirana ang nalagan nindo pirana ngaya ang section na igwa ang example elementary school. Yaon po yan digdi. Duwang section sa kinder. Okay? Sa school consolidated data. Duwa. So, pag naglaag ka mo digdi sa K-3 sheet, maski anong kunya na wara man talaga sa totoong school nindo, tali man po yan digdi. So, dapat po, kung duwang section man sana ang grade level, hanggang sa second sheet lang po kamo laag ki entries. Hayaan na lang po nindo ang mga blankong sheets. Okay? Day po yan ma-rename, day po yan ma-delete. Day po nindo dapat i-rename and dapat i-delete. Kasi nabubulabog po ang gabos na formula dyan. Okay? Na naka-embed. Okay? So, madumang ka na sa grade 1. Ano ang pangaran kan grade 1? First section sa grade 1? Rows. So, maitatype man po nindo digdi. Balyuhan nindo so eki, rows. Okay? Rows. Section rows. Okay, maduma na kamo sa ka mo naga-paste na cell C16. Bako sa C17, bako sa kung saan pa man kundi C16. Ayan po. Yan po ang naka-highlight na cell mo niyan, C16. So, maduma na kamo sa source. Arin ang gusto nindong kopyahon. Inigabos nga yan, di ba? So, gibunan nindo, i-highlight nindo yan, pasiring sa sex. And then, mababa ka mo, pasiring duman sa last entry. Okay? I-right-click nindo ang mouse, copy. Okay? Maduma na ka mo sa main consolidator file. Right-click ang mouse habang nasa C16 and then paste values. So, siring man sana po, madalion man sana baga, day man po nag-require ini special skills sa computer. Okay? Tiyaga lang po talaga ang gigibuhin nindo sa pag-copy-paste. Copy-paste task man sana po ini. Madali unon man sana po. Okay? So, igwa ka ng nalagan kisarong section sa grade 1. Ilimunta kung nag-register na digdi. Igwa naman ang gad. Iyan 25 daa. Ilimunta kung 25 man ang gad ang total.
25 mananggad. Okay. So mga data ba digdi sa grade 1 napaduma na sa tamang form, silingon ta kung iyo mananggad. SBFP form 1 kan kinder, yaon na siya. Master list, so grade 1, okay? Yaraon naman sinda. Wasted, duwa man sa nada ang kaibanan sa feeding. Digdi sa grade 1, duwang wasted. Okay? Ilingon ta kung may duwa man agad. Duwa. Okay, warang severely underweight, warang underweight. Okay. Tapos ka na ngunyan sa first section kan grade 1. Madumang ka na ngunyan sa second section kan grade 1. Just in case igwa pa man. Ilingon ta duman sa tig-submit kan teacher o kan school coordinator. Igwa man agad, di ba? Grade 1 section Lily. So, yan ang second section kan grade 1. Sa example, elementary school. Okay? So, once again, ano ang kukopyahon mo? Magpuon sa name hanggang sa sex and then pababa. Okay? Pababa. Ayan. Okay, hanggang tuman sa baba. Right-click kan mouse, copy. Padumang ka na ngayon sa main consolidator file. Second section ini, di ba? Yan ko na sa C16. Sa tamang pwesto na, right-click kan mouse, paste values. Okay? Mahalat ka namang magkaigo dyan ki mga data. So, mga data na yaon digdi, susurat na naman niya duman sa mga sheets na yon. Okay? Yaon na siya. So, anong section ka ini? Lily. So, malag ka naman digdi. Lily. Okay? Yan. Tapos na. So, duwang sheets muna sa grade 1, igwa ng laog. Ilingon ta kung iyo mananggad. Duwa na baga po yan, di ba? So, tagtali na siya. Anong inot? Pira 25. Ang second section da sa grade 1, pira 24. 25 plus 24 is 49. Tama na po, di ba? So, how about duman sa SBFP forms? Ilingon ta. Kung yaon na siya sa grade 1. So, nagdagdag na baga po. Kaso bago duwa lang, unyan, anong na. Okay? So, di man po naka-indicate na wala na kamong kaka-copy-paste, di ba? Madali una na sana po. Okay? Basta po, mag-provide lang kamukan tamang data na tigahaga digli sa per section sheet. Okay? Okay. Dumana kita sa third section daa. Sa grade 1 kan example ES. Ilingon ta kung igong laog. Third section. Okay? Ilingon ta digli sa template bagayan, di ba? Yan, third section, wara. Fourth section, wara. Fifth section, wara. So, hanggang digdi ka lang. Malipat ka na ngayon sa grade 2. Okay, anong pangaran kan section? First section sa grade 2, masipag. Okay? So, duman sa template mo, babalyahan mo na. C2it na yaong ka sa grade 2 sheet. Ano ang colon kan grade 2 sheet? Yellow. Yan ang first section kan grade 2. Ano da ang pangaran kan section? Masipag. Okay? Malagaman, masipag. Okay? Ganyan. Paglag mo na kan section name, madumang ka na sa tamang lalagan kan mga names. Okay? Kan mga aki. So, anong cell reference ito or cell address? C16. So, yan na siya sa C16. Okay? Kokopyahon mo na ngunyan. So, halik duman sa template, pasiring digdi sa main consolidator file. Anong gigibuhon? I-highlight ang name, pasiring sa sex. Tapos, ibaba ang mouse. Ay, ang use down arrow habang naka-press ang shift and control. Okay? Ma-highlight gabos ang may entries. Okay? Right-click ang mouse and then i-copy. Madumang ka na sa grade 2 section 1, masipag. C16. Right-click ang mouse, paste values. Ba? So, ayan na po. Mahalat ka naman kidikit na segundo hasta magsurat na po siya dyan and then yarao na naman po siya duman sa mga forms. Okay? Gabos na mga forms na dapat niyang suratan, susuratan na niya. So, in this case, SBFP Form 3. Tama ba? Form 3 ay Form 1 for grade 3. Yan. Wara da siya digding ko niyan. Wara da siyang wara siyang severely wasted or wasted. I-check ta. Grade 3 pa kita. Hindi, grade 2 pa lang pa sana kita. Sorry. Excited. So, grade 2 pa sana palang kita. Grade 2. Igwang duwa. Okay? Sa grade 2, masipag. Igwada ang duwa. I-check ta kung igwa mananggat. Grade 2. Yan. Duwa. Okay? Sarong severely wasted, sarong wasted. Kaya duwa. Warang severely underweight and underweight. Okay? Bali po, ang severely underweight and underweight ay para sa mga aki na may edad less than
72 months. Okay, regardless of grade level. Okay. Ngayon, sa grade 2 section 2, ano ang pangaran kang grade 2 section 2? Base duman sa sinabmit kan class advice kan school health coordinator, matatag. Okay? So, italag tamang po din grade 2 section 2, matatag. Okay? So, ma-highlight na ngunyan so, tamang cell na dapat pagsuratan ta, which is ang C16. So, yaon na po siya. Ready na kitang maglipat. So, ililipatan na naman. So, grade 2 matatag, highlight ako na ang name kan first pupil, i-press and hold nindo ang shift and then control habang and then pindot nindo ang arrow down. Okay, yan. Ma-highlight yan gabos. Right click nindo ang mouse and then click nindo ang copy. So, madumana ka mo ngunyan sa example sa main consolidator file. Right click na kamo kasi yan kamo sa C16, di ba? Right click ang mouse, paste values. Okay? Importante po yan, paste values. Okay? Mahalat naman kamo. Okay, igwa na siyang result. Ngunyan, grade 2, igwa ka nang na-fill out na duwang sections. So, third, wara. So, dapat, duman sa consolidated datasheet, duwa din lang mag-register, which is iyo man talaga duwa. Okay, po. So, gikibuhong po nindo yan hanggang sa grade 6. Siring po ka ito ang process hanggang sa grade 6. Okay? So, itry tanglagan ng grade 6 ang laktawan tas ibang grade level. Okay? Anapon ta digdi sa grade 6. Okay? Ang grade 6 digdi sa sinabmit kan school health coordinator ay pirang sections. Okay? Saro. Ayan sa ng sheet na yan ang igwa. So, igibunta ang section name da is Aristotle. Okay? So, i-highlight ta yan, pasiring sa sex. Shift is a keyboard kan sa indong laptop or kan sa indong desktop. Press and hold shift and then control and then down arrow. Na-highlight na gabos. Nakaipo ang kopya on. Right click ang mouse and then click copy. Maduman ka na sa paglalagan mo sa grade 6, di ba? C16 section, first section. Right click mouse, paste values. Okay? Paste values ka na. Okay? Mahalat ka ng magkaigwa digdig result. Okay? So, igwa ng result. So, valuehan muna mo yan ang pangarang kan section kan grade 6, Aristotle. So, ilingon ta kung naka-register naman ang grade 6 duman sa school consolidated datasheet. Okay? Laktaw sa ibang grade level, so grade 6, igwa na. So, yan na baga po. Wala na kamong i-copy-paste. Okay? Sa sheet na ini. Kusa na po siyang compute. Okay? So, siring po kayan ang proseso. Okay? Kung hilingon po nindo, medyo, sabihong tanang medyo matrabaho, pero sigurado man po na tama. Okay po? Thank you very much po sa pagdangog nindo and sana igwa kamong na inutudan sa tig-demonstrate ko. Salamat po.